Hei, juhul kui sul on plaanis kolida, siis küsi enda käest, et miks sa peaksid küsima hinda ainult ühelt kolimisfirmalt. Mine kolimisfirmat.ee koduleheküljele ning täida ära tasuta üks vorm. Meie saadame sinu järelpäringu laiali korraga mitmele kolijale. Kolimisfirmad võtavad sinu ise ühendust ning teevad sulle hinnapakkumisi. Vali välja endale kõige sobivam kolimispakkumine ning sul on võimalus säästa kuni 40% oma kolimise arvest. Hoiad kokku nii aega kui ka raha.